Dimapur District Planning and Development Board pra Friday din felicitation program Dimapur te rakhishe. Tribal Affairs Advisor Tovihoto Ayemi pra Twitter te meeting laga khobor janaishe. Ayemi koishe ki district ke age loi jabole kam kura board members khan ki tai laga best wishes ase. Etu logot program te hissa lobole pra upor bhi mon khushi janaishe. Etu felicitation program te DPDB Chairman Moa Tosi, Industry aro Cooperation Advisor Hekani Jakhalu, Advisor DC aro alag officers khan bhi samil thakishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.